Je suis choqué. J'entends les gens parler, donc j'arrête. Mon père, il disait, toute chanson qui perd sa fin mérite d'avoir un verre de vin. Nous allons accueillir Vincent pour un texte. Il faut applaudir Vincent. Bravo. Le texte qu'il envoie, bonjour. Oui, absolument. Alors, ce texte a également été écrit sous la tutelle de Clotilde de Brito, qui nous avait demandé de choisir quelques photos qui dataient du siècle dernier. Et il se trouve qu'il y a quelques mois, j'ai participé en ligne, en visioconférence sur Zoom, au Grand Slam National 2021. Et j'ai terminé finaliste. Ouais. Donc, alors, ce texte que j'ai écrit pour la finale, j'avais choisi ce texte, mais qui malheureusement n'a pas vraiment conquis, qui a eu des éloges, mais qui n'a pas suffi pour remporter. Mais voilà, c'était quand même quelque chose. Et puis voilà, j'ai envie de vous faire un petit peu refaire retourner dans le siècle dernier. Je pense que, comme dit Proverbe, c'était mieux avant. Donc voilà. Avant la bruyère. Du temps où les tracteurs avaient vrombi, j'ai correspondu à la blouse arborée de silence. Et l'océan de glace qui dévalait l'asphalte a germé de sport, au plaisir des moutons. Calice de laine rougeoyant de marche sur la glissière, des veines arrondies à leur sourire, puis des pains briochés en bouche de neige pour les bergers qui auraient aperçu loup alpin avant la bruyère de ronces et de boutons d'or qui enlaçaient ton écharpe. Je pouvais devenir un grand rocher, chatouillé par les flaques, lorsque l'on a retroussé le bas des robes en dentelle, fleurs de lotus cotonneux jusqu'à l'ombrelle de l'enfance. Mais de cette autonomie, au bout du filet, un crabe empoignait autrefois la naissance du sucre à la sortie des vagues, bouclier d'écume tant que rien n'était calme dans la gavotte du vent, les cheveux tenus en haleine par le coquillage ramassé à l'oreille. Racines et couleurs ont défilé dans mes pupilles. Tu as remarqué mon âme décousue de papier craft quand le gras s'est accumulé festif emportant la lune au fond de sa toile argentée. Chaque mardi nous demandait de sortir les glaives et les billes, de les lancer au bec des mésanges, flûte en sol éparpillant les bouleaux de leur solfège, au cœur des écoles et des prières. On a battu le sang avant de le fouetter afin de sauver nos mères, leur coiffe de soie préparant les pommes diamants, si la sagesse régnait en nous, attachée à une steppe ovationnée par la foule perchée à ses bâtons de pluie. Après ces années, les pavés enrichis du cuir noirci des semelles, pourquoi m'obliges-tu à garder tête baissée, me faire croire au hérissement du poil de renard, débarquer des contes et des fables, alors qu'il suffisait de suspendre momentanément la distraction des nuages sur la table d'écolier, ces sacoches débordant de chocolat, avaler le dos tourné au trottoir avant les ouvriers du soir, ceux qui collent la langue au mur pour les derniers piquets. Encore une saison d'efforts. Un roi, en haut de son échelle, admiré au sommet du soleil, répare le froid tant espéré des tours, où les lucioles se blottissent en tintinabulants de verre orageux le long des faubourgs, idéaux pour un toboggan de recul. Cependant, à quel prix estimer l'exode quand la sueur perlée de labeur souillait les briques, les balcons de géranium, finissait d'éclairer les veilleurs, les raconteurs d'histoires aux têtes de rats venus récupérer les dents sous les oreillers gondolants de sommeil, de cerfs-volants. Tout cela se passait avant la bruyère qui nous réunissait et nous câlinait de ses branches duveteuses. Toutefois, si les épines continuent de maculer nos mains liées en guise de péninsule, serions-nous un jour capables d'enfiler la couronne, nous découpant des restes de famille, impatients d'un air pacifique?